kuko ibisa ni ikibazo kujya kwana kujya ahubwo uraza kumuha nikoze kuvuga ati nazifata rambe ndamuha hose ntabwo ndaguha niba uzi ko ndaguha urindire ujye gufata ibya wa mwana mbo Musa felicitation gutyo rugaragaza ko ushoye kwikingira mujya mwanga kwirinda mukivuza kimwe abana felicitation Moses mujye mwirinda mbere yo kwivuza ntabwo tuzongera kutirinda Moise wanampatia pale. Si pale anapana kwa bure. Kwani kupatia kamoya? Hapana. Musa anabahatisha leo yeye anarogota rare mingi sana mikono yake. Njoo hivi. Rafiki yako wanakuambia aone kama uko na kapote mikono. Petit. Felicitation Petit. Iko sawa iko anajua kama hayo kama iko na nini mikono. Ase angalia uko na kapote mikono. Ase ndio. Petit, felicitation. Alo sheri. Naona niko naleta tule tu. Tutumikisho tutumikisho tunariaje bwana Felicitation Petit muone kwanza tumeshaona tunaona kabisa courage yaya merci beaucoup